con enormes tijeras, con afilados cuchillos, con despiadadas hachas para cortar y recortar, cortar y recortar, para cortar y recortarnos la vida como figuritas de papel. Nos han recortado la vista para que no veamos más allá de las pantallas y los carteles publicitarios, los oídos, y nos han vuelto sordos frente al gemido de la tierra que estamos matando y al llanto de las mujeres, de los niños y de los hombres que sangran su miseria. Han cortado y recortado la verdad hasta convertirla en mentira de patas cortas. Han recortado nuestros pasos, levantando muros de intolerancia, prohibiciones sobre prohibiciones, vertederos de prohibiciones podridas y hediondas. No fumes, no bebas, no jodas, no fumes, no bebas, no jodas, y siempre jodiéndonos. Cortan y recortan con tijeras llenas de la herrumbre que nace de su codicia y de su bilis. Cortan y recortan la memoria para dejarla calva de recuerdos, para que confundamos la diestra con la siniestra, la legalidad con la justicia, la manipulación con el orden, y olvidemos de dónde venimos, a dónde vamos y hasta la madre que nos parió. Cortan y recortan piernas, cabezas y hasta familias enteras en nombre de su orden y de su paz, y en nombre de su paz siguen haciéndonos la guerra. Cortan y recortan las vacas, las ubres y su leche, y nos dan leche cortada, mala leche para que se nos agríen las entrañas. Cortan y recortan el pienso de la carne mansa, y así amasan y amasan billetes de paja que solo les sirven para quemarle sus ansias. Quieren cortarnos la vía que mantiene despierta nuestra esperanza, y el suelo que nos alimenta, y el oxígeno que respiramos, y las vendas que nos protegen, y así hincarnos un tijeretazo tras otro, y recortarnos y desangrarnos. Quieren cortarnos y recortarnos, cortarnos y recortarnos. Nos quieren granitos minúsculos de arena en medio de un océano, para debilitarnos, para confundirnos, para que perdamos la conciencia de que no somos arena, somos montaña, somos volcán que ruge y que arde, capaz de engullir a los que nos cortan y recortan, hasta convertirlos en ceniza. Somos marea capaz de arrastrarlos y arrojarlos contra las piedras. Somos tormenta, somos conciencia, somos conciencia, somos conciencia, capaz de hacer temblar a la tierra. Hacer un poema más suave y con una filosofía pacífica. Sueños. Los sueños no solo se sueñan para verlos despertar al despertar. Los sueños de cada noche mueren tras olvidarlos, y por ellos no haber luchado. Persigue tu estrella sin herir tus sentimientos, sin perder tu aliento y con mucha paciencia. Piensa que siempre ganas, puesto que siempre aprendes. De cada derrota algo se logra. Persigue tu estrella sin herir tus sentimientos, sin perder tu aliento y con mucha paciencia. José María Roca. Manifiesto. Sombras de miedo en la faz de todos. La sangre latiendo cada vez más fuerte. Una mano en el aire grita injurias. Un momento. En el aire. 20 manos escondidas preparan un golpe certero. 3 motores calientes, 3 coches negros, hombres de alma apagada y pensamiento vendido. Una idea fija. Siguen más gritos. La cabeza dura y fría, la mano baja, caliente de odio. Un golpe, un grito, un nombre de amigo. Una multitud defendida de odio por un futuro sin miedo. Una mano nerviosa traspasa un intervalo. Una mala busca el frío de un cuerpo caliente. Mandíbulas apretadas. El odio empuja. El miedo grita cada vez más fuerte. Hombres de cara escondida sienten el paso vacilante. Sienten el miedo frío. Y corren, corren como nunca lo hicieron. Ya nada para la idea. Se perdió el miedo. Se perdió el respeto. Ya solo queda esperar que acabe esta tormenta y llegue el día que nos sintamos libres y nos recuerde el sacrificio del miedo.
La noticia no fue demasiado difundida entre los medios, pero lo podréis contrastar en internet. Llanto por Félix de Ribarroja. Un hombre se quema a lo bonzo en Valencia tras perder su empleo. Cayó como una estrella fugaz, ardiendo de rabia e impotencia. Dejó un rastro en el cielo de incandescentes lágrimas rojas, y la lluvia ardía en las pupilas de cientos de miles de estrellas, mientras sus cenizas descendían como sutiles copos de nieve. Quiso el sol frenar la noche, dictó un decreto, reformas, recortes, pero la noche avanzaba. Quiso el sol frenar la noche, compró a los jueces, se vendió a los bancos, pero la noche avanzaba. Quiso el sol frenar la noche, mostró sus porras, vertió sus gases, pero la noche avanzaba. La noche avanzaba y caía como una garra sobre el cuello de las doncellas adineradas. La noche avanzaba, la noche avanzaba, y el sol retrocedía sin carbón para sus lámparas. Gracias. No encuentro lugar para las palabras más dulces, y muchas veces las busco hasta la desesperación. No hay lugar para las rimas más melódicas, y me esfuerzo hasta la extenuación en agudizar mis sentidos. No hay lugar para los versos más dóciles. Los cazadores de palabras les han volado los sesos. La voz es el arma de los náufragos en los océanos infectados de tiburones. La voz no la quebrarán los colmillos ni las tormentas, ni el fuego del sol. Aunque la boca quede llena de sangre, llena de sangre, llena de sangre, la voz siempre nos sobrevivirá, porque la protege el viento. Quizá rompa un poco, es un poema de amor, con un mensaje, a mi ver, bastante sensato. Vuelve a subir. Si un ángel bajase del cielo con el cuerpo de una mujer y la hermosura del universo, si tal fuese su belleza que quebrara la razón humana, si tal fuese su belleza que venciera el peso del cuerpo, sentando de rodillas a todo hombre, si este ángel quisiera, si este ángel desease enamorarse y vivir como un mortal, y si yo fuese el escogido, le diría no, porque nunca sería el hombre libre que soy, nunca sería el mismo que atado a la belleza, sería posesivo, presumido, arrogante e insoportable. Le pediría que volviera al cielo, o que buscase un hombre que no fuese yo, o que fuese menos bella, que fuese menos objeto, sin cambiar su buen trato, bondad y compromiso. Si fuéramos inteligentes, plantarían plantas macho para combatir las cosechas y joder las drogas. Si fueran inteligentes, señalizarían mejor los caminos. Si fueran inteligentes, dejarían de molestar con tantas multas y prohibiciones. Si fuéramos inteligentes, no lo permitiríamos. Si fuéramos inteligentes, aunque solo fuera un ratito, dejaríamos volar nuestra imaginación. Si fuéramos inteligentes y además sensibles, amaríamos. Si no fuéramos estúpidos, dejaríamos de joder con tanto fútbol. Si fuéramos inteligentes y no tan estúpidos, no haría falta repetir que no somos tan inteligentes. Tema de la violencia, como un terrorista de Hamás, pudiera estallar como un terrorista de Hamás, pero sin necesidad de explosivos, simplemente hincharme como un sapo en un hartazgo de tristeza o alegría. Eso
A fin de cuentas, importaría bien poco. Y... ¡bum! Explotar, explotar, explotar y llover sobre los demás en forma de petróleo y lluvia ácida. Para toda esa miseria autocomplaciente, para todas esas caras recortadas del anverso de €1 que se pasan el día repitiendo: siéntese, no le atenderé si no se calma. Explotar. Y llover sobre los demás en forma de semen, maná, lluvia dorada. Para todas esas miradas lujuriosas que chisporrotean junto a uno al pasar. Explotar, explotar, explotar y llover sobre los demás en forma de estrellas y pétalos de rosas y besos profundos, voluptuosos, para toda esa gente cuyas miradas son como faros para el navegante. Cabezas mecidas por una suave brisa de notas dieron la limpieza de un cielo de agosto y el alegre tintineo de las sonrisas infantiles. Solo por vosotros, solo por vosotras, el mundo conserva sus colores, sus aromas, 2 o 3, cierto número de árboles que aún mantiene la costumbre de florecer en primavera y la pureza incorruptible de cada nuevo amanecer. Explotar, explotar, explotar y descajarme como un higo abierto o un tomate partido por la mitad, para que tú te me untes sobre el pan moreno de tus nalgas tersas y aromadas, y vaciarme para siempre en la nada, reverberando sincopadamente en el espacio, antes de disolverme en una nube de gas y polvo. Armonía, risas femeninas, tormentas de agosto, cortinas de polen y plancton y aromas de almizcle y ambrosía. Las últimas ondas en el estanque. Finalmente, nada.